мама, сырғатсыз. Эй, тұратышы, мына саған тақия беріп берді. Мына шапан саған кигізді. Вау, ұлды, күшті. Әже! Ой, айналай, айналай. Бақшы, сериал не отыр кен? Сіз анау айтсаңшына той қалай өтті. Стористердің қарап отырмыз, бір шал қоймай-қоймай, артыңыздан бір бит елеп-елеп құшақтап қойады ғой чудо. Құй! А что такое? 55 баба ягодка. Құй! Иә. Стол вообще бедный был, бала. Да? Это тоже сказ. Я сейчас в туалет схожу, мама, не рассказывайте, да? Қатын екпеу үштіндер бұл? Еңе, бұл? Әй, мынау пива ғой? Мен пива үшіндер бұл дейсіндер? Жұлда шөлдеп тұрмын, расы олым, расы олым? Мәм, мына сары қатын ұлымды бүлдірдау. Бірде грамм ауызы қалмайтын еді. Қатын. 125 бөлімнің соңы.